Pumutok na. Kaya. Sayang lang. Iyak ako. Hindi ng lobo. Kung pagkain sana. Pa. Ako. So sexy. So sexy. Ikaw ba yung naliligo ng tabi? Bokoy. Sexy ba? O, pag Gangnam Style. Sexy lady. Ganon. Lola. Uy, babay. Lakas ng loob ko. Okay na po. Babay na, Mamet. Bye-bye. Kaway kasi video. Practice pa. Beautiful eyes. Just open. Last na. Anong name mo? What's your name? What's your name, Babin? William friend. Happy to boss. How old are you? Two. 2 years old. Who's your mommy? Mardy. Who's your daddy? Lolo, Papa Yoyo. Mama Yoya. Yung isa pang lolo. Big. Yung isa pang Yoya. Iwi. Yung mga tito. Anong tito? Tito Vic and Joey. Tito Dodo. Tito Ben. Tito Jeff. Tito Mark. Yung nasa tita. Tita Ging. Sabi mo, Tita Ging, mamas ko po. Sabi mo dali, mamas ko po. Anong gusto mong gift? Toys. Sabi mo ka Tita Ging, Crocs. Cukes po. Sabi mo dali. Paano mag-please? Cukes po, please. Hala. Libag. Dirty. Julian. Ay, nice. Ako. 24/7 ang mami. Babin, babay na. Bye-bye. Bye-bye. Kaway. Like kiss na. Last na. What's your name? Anong pangalan mo?